Praise the Lord. Sabse poila Isor ke dhanyabad di ase. Aji bi bhal din, bhal homoi ami khan ke di kena yate kiman jon ami la video sai thaki ase. Aro apuni khan ami la video to support kuri ase. Apuni khan sob ke Isor he bless kuri dibo. Moi aji bi ekta gana loi kena ahi ase. Apuni khan morom para etu gana tu huni dibi. Aro apuni khan huni ase koile toh prarthana kuri kena apuni khan bi etu gana toh huni kena apuni khan la life te ashirbad pabole karne apuni khan huni dibi de. Aro yate moi etu gana gabole thakia toh, "Come, let us praise to God." Tai laga kotha te Psalms number 95 te likhi kena ase. Sob manu tai ke, Isor ke tai laga osor te ahibi. Thanks, Isor ke dhanyabad di kena tai laga osor te ahibi. Ena likhi kena ase. Tai logote ahi kena tai ke worship kuribi, hewa kuribi, koi kena yate ami khan Psalms number 95 te bi bhal para likhi kena ase. Isor ke praise kuribi, Isor laga naam uncha kuribi. Isor laga age te ahi kena khushi laga gana tu gabi, koi kena yate bhal para likhi kena ase de. Etu karne ami khan gana ga tu hoile tu, ami khan Isor laga gana ga tu hoile tu, ami khan ene ekta khushi ekta pa karne, ekla karne etu ga bi nohoi de. Hoile bi yate tai laga kotha te Psalms number 95 te likhi kena ase, "Ahibi, ami laga osor te ahibi, ahi kena ami ke worship kuribi, aro apuni khan khushi para gana etu bi gabi de," koi kena yate likhi thakia nishina. Moi yate Psalms number 91, Psalms number 97, ena khan te sob loi kena ekta compose kuri kena ase English laga gana. Etu aro gana laga title tu hoile, "Come, let us praise to God." Ahibi, ami khan Isor laga naam uncha kuribo koi kena ami etu compose kuri kena ase. Moi etia etu gabole mon ase, etu karne sob manu bi prarthana kuri kena huni thakibi, ena huni kena apuni khan bi apuni khan la life te ashirbad pabole karne sob manu bi prarthana kuribi de, koina etu sob ke jonai di ase. Come, let us praise, let us sing to the Lord. Let us sing joyful songs of praises. Come, let us bow down, let us worship to the Lord. For He is our God, our Father, our Maker. Let us worship Him with holy hands. Let us come before Him with happy songs. Let us honor with Most High God. Let us worship with the spirit of faith and the truth. Let us worship His holy name. Come, let us kneel down, let us worship to the Lord. Let us offer sacrifice to God. Come, let us clap, let us shout to the Lord. For He is our God, our Father, our Maker. Let us worship Him with holy hands. Let us come before Him with happy songs. Let us honor with Most High God. Let us worship with the spirit of faith and the truth. Let us worship His holy name. Hallelujah. Hallelujah to the Lord. Hallelujah. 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 Praise Lord, praise Lord, praise Lord. Hallelujah. Prabhu Isor, apuni ke dhanyabad di ase. Apuni laga naam ucha kuri ase. Etu apuni ami ke apuni laga talents to di kena ami gana kuribo paria. Apuni laga gana to etu apuni ke praise kuri na kuribo paria. Apuni ke thanks di ase. Etu gana etia gai loise. Etu kiman jon etu huni ase. Isor, apuni tahan la life te tahan bi huni kena ashirwad pabole karne tahan ke modot kuri dibi de. Aru Isor, kiman jon ami la channel etu te support kuri ase, sob laga opor te apuni ashish dibi. Tahan bi Isor bhal kam kuri kena bia laga opor te jitibi koi kena apuni la kotha te likhi na thakia nishina. Tai khan laga bhal kam kuria, tai khan ami ke support kuria de hoile to bhal kam kuria laga ase. Etu karne tahan bi etu bhal kam tu kuri kena tahan la life te bia ki ase to sob to jiti kena apuni laga naam tu uncha hobole karne tahan ke modot kuri dibi, aru ami khan sob ke bi apuni modot kuri dibi, bless kuri dibi koina Jisu Krista la naam te pratna kuri ase. Amen. Praise Lord, praise Lord, praise Lord. Yeah. Thank you, everyone.